Шуьйта прокуроран гӀовс Хучиев Денис лаьцна Внуково аэропортехь довзаш доцу наркотиках тера кӀайн хӀур шеца а долуш, хаам бо «Московский комсомолец» газетана тӀе а тевжаш Оьрсийчуьрчу цхьамогӀа хьасташ. Лаьцнарг ваша ву Нохчийчоьнан премьер-министран Хучиев Муслиман. МК.ру шен хаамехь тӀетевжа «База» цӀе йолчу Telegram-канална. Аэропортехь Магнит гурах чекхволуш сацийна Хучиев, иза Несар ваха дагахь хилла, боху газето. Цуьнгара чуччабехкан телата ши тӀоьрмиг баьккхина, йовзаш йоцу хӀур коьчалла карийна авиацин кхерамзаллин хьукмато шех пайда оьцучу Ӏамийначу жӀаьлина, боху хаамехь. Шегарчу тӀоьрмигахь Нохчийчуьрчу онко-цамгар йолчу нахана хьош молла ду аьлла Хучиевс, амма яха ца елла молланийн цӀераш яздо прессо. Оьрсийчоьнан кхечу регионийн бахархошца дуьстича, уггаре кӀезиг бу ипотекаш оьцу нах ГӀалгӀайчохь, Нохчийчохь, Дагестанехь, боху РИА Новости агенталло. Ипотека массанхьачул дукха оьцу талламо бахарехь, Ямалехь, гонахарчу югарахь, Тюмень махкахь. Цигахь 1000 стагах и тайпа кредит эцнарг ву 30 вахархо. Регионийн рейтингехь тӀаьххьарчех ю цӀераш яьхна Къилбаседа Кавказан республикаш. Гарехь, ипотека цхьайолчу регионашкахь эца ца лаар я кхераран доза цигахь нехан доларан бизнес ледарчу хьелашкахь хиларца а, банкаша цигарчу бахархошка кредиташ дала ца хӀиттарца а. Оьрсийчуьра веддачу иччархочунна Скрипаль Сергейна а, цуьнан йоӀанна Юлияна а Британехь дӀовш тасарна бехке ечу, Оьрсийчоьнна дуьхьал хӀиттийначу санкцийн шолгӀа тептар леладоьлла оршотан дийнахь. И документ довза йиш ю Америкин Цхьаьнатоьхначу Штатийн федералан реестран сайта тӀехь. Цхьана декъана санкцеш хьакхало Оьрсийчоьно кхечу пачхьалкхашна лучу ахчанан декхарех, шайн, дуьненаюкъарчу а финансийн хьукматашка Оьрсийчоьнна кредиташ ца далар тӀедожодо Штаташа. Оцу санкцийн хьалхара дакъа Америкин Цхьаьнатоьхначу Штаташа юкъадаьккхира шо хьалха. Маршо радион боцу хаамаш бара уьш. Алсам уьш шуна довзийла хир ду тхан сайта тӀехь а, социалан машанашкахь а.